Nona kai laki digital akai bangso digital pensi long rilong pat pendang lok det pe danglong anta birta kapaceta kasai ki klempon bomakai si nang mantanglok la sojok aprang prang akaya son birta lopo akaya bangki partanglok la sia jana hin setami nona bangki digital hinsi paprang pon bomlo la sojok birta chala kapaceta kalong klam setami digital hin pensi pacetak pon bomlo la sopena jok karbiang long alu setami digital media along ki pacetak pon jia phan lapen bang solong ki claim ki damatuma phan kangthur pon jia phan pura karbiang long digital news forum amahang pathek det menapi arorim seng pon bomlo la son thot se ki dam tang ja khong ni phai hiniarni Phuloni along ke do hotel highway along Phuloni digital news forum amahang pathek pon Barithe tokbi ke Japon bangso Phuloni Digital News Forum ke sengamalong aluhia manpen ke ADNF tiripi maipu ratisrong phar kachetong dunalong dunmeipu sopen terang rap kongchun bang mongol sing lekthe pangrum chun bang clear hong tiso dihin rimbang bapuram senar dihin chun bang ijikel timung pendanglok Phuloni habaralong pherang ke claim bang atum bang krehiniatum chetong durinti Mailong ke ADNF hin pen ke claim ke dam lapen akimang lapen ke ADNF atum ke claim ke dam nangji arona puthak ke ADNF maipu ratisrong phar lapen rap kongchun bang mongol sing lekthia hin pen klardak pen than pachini pon media claim des kami media tumo pami tumo awar saya chilong sekon le posi digital tumo pans tame tabang so insurance kami vacancy UCM kan kisi SOPD pen alang tabang so scheme nang kisi Bangsopi Phuloni Digital News Forum ke Japon jia phanpura chedon sarpen budha hanse phan meipu bidor terang phan dun meipu aruning tia phan chunbang barithe tokbia phan rap chunbang dir chunarong pia phan dihin rimbang prondho kro phan dihin chunbang clarkson kro phan kapathua chunbang jutang jubat chunbang druba be siba be phan pangrum chunbang sarhoning tia phan sai hem chunbang pendanglok ke ongdung klembang arpu pekpon Nili Phansi bangso Phuloni Digital News Forum ke Japon jia phansi arpu nang pekpon lopotsi nili thekhe desatami nilitum Phuloni habar arata tuma phan un anpen ahoka birta ke pacheta ponjia phansi bor iponpo lapen nili phan lapusona varsai nangki piponapot ke ADNF tiripi maipu lapen kongchun banga phansatami kero pilo pusi Phuloni Digital News Forum amepu budheswar hansi pen kero pajirpon ni branch rintum ke pangtang ponje phan pini seng pon lo bangso ke seng along pen nili phan si pini tak Phuloni farman mate Phuloni branch long mai phu ar pu nang pek pon lo se kardom la pen puthot kongchun bang mate secretary pu alangli ingti sang ho oruning ti kathar alangli si bangso ar pu deng pon lo la pen AGS bang ke barithe tokbi la pen vice president pulang li terang sang ho bidor sing terang ni tom dak Phuloni habar arat tame penangan akido kakisung alam the puthak kele une lapuson do ni tom thek ponong lo la si dabang so along ni tom kai ke mat kacherabdun ni tom rataphan dak Phuloni rataphan kai ke mat el tom akido kisung pen rataphan matel tom la council along kachari ke claim ke the kedinga tuma phan kai ke alang ni tuma ke do kisung ke paklang pi vera son tak si puthot ni tum anso se karbiang long arat mate Phuloni chasemet ke Phuloni hawara rara tom phan tum bangso digital news forum Phuloni branch ahin pen anso se claim pon pamepo pusipini ni bangso ar pudeng pon lo lapen puthot ni tum dak do ansa me claim dam pon pamepo pusi ni tum ceparai pensi bangso amai pini padopon lo lapen adun thu churoing tung ile tum kaching hon central committee lo karbiang long district digital news forum maipu ratisrong phar lapen kongchun bang nathan ronghang alang litum hansame bangso platform litum karbiang long pherang ke klem bang phu tom phan bangso platform nangewan pi pon thekapot alang litum hansame nilitum Phuloni aru pen same alang litum phan suri akiro pipajirlo Pini nilitum kadoka betum chedon sarpensi nilituma phan arpu nang pekpon lopotsi nili setami un anpen ke bang jarni ke misenjia phana bangke bor ipon popusi PDNF chunbang aruning tipen ningjepon
aro atumpen nilipansi konchunbang mate secretary arpu nang pek ponlo lapen maipu bodho singh hanse phansi arpu pek ponlo laso arpu ke pek long kadukawe pherangke klembang phu atum chedon sar pensi nilitum bahini phansi alang lipu bodho singh hanse phan president arpu pek ponlo lapen niliphan secretary arpu nang pek ponlo lasi pherangke ke claim ke dam non ke wangje long ke claim ke dam long nilitum stame unan pen bor ipon popusi nili secretary hoi pen stame ke bor ipon phansi chisik ponlo News report KTV News.